Tänase episoodi toob teieni itoutlet.ee. Oi fuck, nüüd käisid kõik klapid pähe. Tere tulemast siit Urban Garage'i stuudiost taaskord, kus see nädal jätkame siis vestlust nii-öelda inimestega, kes siis annavad väga suure oma panuse siin, et need autod siit tuleksid välja sellisena, nagu nad tulevad. Mina olen endiselt Janne. Ja mina olen Henri. Ja tänases saates või selles praeguses saates me alustame tegelikult inglisekeelse osaga, sellepärast et Urban Garage on võrdlemisi rahvusvahelise haardega ettevõte ja siin siis on inimesi tööl, kes ei räägi kõik veel selget, soravat, puhast eesti keelt ning tunnevad ennast võib-olla mugavamalt ka inglise keeles. So, hello Mike. Hello. Hi. Yeah. So, what do you exactly do here in this workshop in this huge place? Well, I'm here as an engine and gearbox mechanic. That's what it says in my contract. But I find myself doing pretty much everything there is to do with the cars that come through here. So. Okay, yeah. And your main focus would be on which kind of models, or do you usually take like an engine and work it through, or you have like 10 different projects going on at the same kind of Yeah, moment? at the moment I've actually got a few projects ongoing, but since I arrived here, we started looking at 911 engines. So since I've been here, I've sort of done some preparation work before they've been fitted to the cars, and then some driving and some tuning. But as of yet, we haven't actually assembled any 911 engines completely. But I think we're planning to do that over the coming months and years. That's something we're looking at developing here as a service, I think. Yeah. So basically, you get an old rusty engine. Yeah. Gets to you and you prep it all up, build it, and I guess it depends on. Yeah, I guess it depends on the brief, really. What we get from the client. So, well, for example, we have a 930 turbo block we're currently working on, and there's a few different things, a few internal modifications they want doing to it. But yeah, we take the old rusty engine and we take it apart. We measure everything that's critical and send that off to the client and tell them how much it's going to cost, what parts are needed, what's required, and then we get the money and we get to go ahead to do the work. Mm-hmm. So yeah, but it's a long process. It's not quite as quick as I've said it. It's of course. Yes. Yeah, of course. But Everything takes time a bit. Yeah, so sometimes I have to shelve one project and then move on to another one and then sort of chop and change. So. Mm-hmm. Yeah. But how much or how many modifications can you actually make here? Do you usually restore these to the factory original specifications, or you do some kind of crazy projects as well, like I don't know, a 1000 horsepower air-cooled 930 turbo or something like that? Or? I don't know anything about any plans to do anything quite like that, but I understand since I've arrived here that the company is known for doing 100% restorations. Very, very original condition cars come out of here, but since then they've looked at doing this electric car, minimal modification to the chassis, and there's also this resto mod project going on based on some 911 variant. I'm not sure, I'm not involved with it, but so it looks like the company is sort of opening up and offering more of a varied service, not just so focused on the restoration. So yeah, maybe there's some opportunity to do some. What do you aspire to within the company? Just in general. With engines. I mean, what would you look up to and think that, oh, bloody hell, this is what I like to do? Well, for me, I'm not an engine guy. Before I came here, I was my background's in aircraft. I'm an aircraft technician. Oh, okay. Okay. So I'm learning, as well as doing my job. I'm learning everything about what Porsche did back in the day, and it's nice to sort of understand that. And so at the moment, I say, I'm sort of consolidating what knowledge I have and understanding what they did and why they did it. So I'm not really thinking that far ahead as to how we can do a better job than Porsche at the moment, but
Yeah. Okay, but so what brought you actually here to Estonia is aircrafts? I mean, no, you didn't just sit on a plane and fly here, but no, actually, the first time I came to Estonia was on a ship. I was a member of the Royal Navy many years ago, and my first visit to Estonia was back in 2007. But I liked it. The weather was really nice, so I decided to stay. What year did it? Well, in summer you came? Yeah, it was. It was just the It beginning. was the one day in the summer. It was nice. well, it's still better than British, I believe. Because right now, what we have currently here is mainly the British weather, right? This is British summer. Yeah. It's like a No, it's not so nice bad, breeze. But, But I have some history here. I have some kids here, and my girlfriend lives in Tartu, and so I'm kind of settled in Estonia now. And but how did you find this place, like this garage? How did your road came to here? I was working in Tallinn for Starship. I was working in this robot manufacturing area, and they don't manufacture any planes, I believe. No, I haven't done any aircraft work. Maybe it's some kind of secret turboprop robots. I'm sure it's on the drawing board somewhere there, but yeah, and a colleague said to me, he says, "Oh, you're in Tartu. Why don't you go to this garage?" And I said, "Well, what garage?" And he told me about Estonian TV show, this Pealtnägi, I think. Yeah. So we flashed it up on YouTube and watched the show, and it was quite eye-opening. I had no idea anything was going on here in Tartu like that. So were you actually in between jobs at this moment? I was working at Starship, and but I was working away from home, and it was kind of so I thought, that'd be interesting. So I wrote an email. I wrote an email to Urban and Seem, and they asked me down here to do a trial week, I guess. But at that moment they didn't. They weren't searching. They weren't searching. Well, not straight away. I think they had some ideas about it anyway, because they had this electric project on their mind, and I guess they wanted to expand into the 9/11 stuff. So I came down and I did some carburetor rebuilds so they could understand my hands work and I can read stuff. So they took me on. So I've been here just over a year now. Or a year and a half almost. Yeah. But you were like a certified aircraft engineer or technician, or? No, most of my career in aircraft has been as an electrician or avionic technician. So I did a lot of maintenance and modification to passenger aircraft. So I was working in the south of France, in Toulouse, at the Airbus factory, I guess in Hamburg and other places. I guess that's way more strict than building a 9/11 engine here. I mean, everything has its tolerances, for sure, working in an aircraft environment is a lot more regulated, every move is recorded and written. Every turn of the spanner, or, if you change something, it has to be recorded, and there's not so much of that in cars because the stakes aren't so high, are they? If the car stops working, it rolls to a stop and no one's hurt most of the time, but if you get something wrong in an aircraft, there's a fairly large potential for things to go wrong. So but the skills are the same. You can. The way I was taught was to do things right, and so I try and carry that over to what I'm doing here. If something's not measured within the tolerances laid out in the workshop manuals by Porsche, then it's not okay. So then we have to figure out a way around that, and to make it good. Do you have any background with like cars or something like this? Just my own stuff, really. I've owned a couple of old motorcycles, and I'm running an old T4 bus at the moment. I rebuilt the engine on that just through necessity, because what? I rebuilt the engine. With the bus? What kind of? T4. The transporter. Volkswagen. So with the back engine, rear engine. Front engine. T4. Oh, okay. The first one with the front engine. But I had some problems with that. I blew the engine up. Well, I didn't. It blew up. I bought a reconditioned engine from a guy, and he guaranteed it, but not if I fitted it. So I fitted it. The thing failed. The crankshaft snapped, and so I had 2 broken engines and not much money left. So I took them apart and
put it back together again with the parts that were good, and it's still running now, like 200,000 kilometers later. So yeah. But weren't you a bit scared to come here? Like, this full petrol head car shop, like environment. Yeah, in some ways, yeah. I mean, because it seems to be the story of my career. I keep on going, even within aircraft. I jump between different aircraft types, and I'd arrive on a 747. I don't know anything about this aircraft other than the basics that everyone else does, and so all the time I'm having to learn something very quickly. And I had that same feeling when I got here. It's like, I really don't know anything about these old cars. Totally different. But thankfully they're really popular cars, and we don't just have the documentation from Porsche. We have all the internet forums. We have so much information. Everything we do here, at some point, someone's done in the past and they've recorded it, and that's really helpful. So, if there's any gaps in my knowledge, I can quickly fill them with a quick Google. And it's really easy today to learn anything because you have the. If you have Google, if you have YouTube, you're set. Or you can just call whoever you want, basically. Exactly. Yeah. But as an engine technician, what have been the biggest challenges, technical challenges, thus far? It's hard to say, really. I can't really pick one out. It's for example, when we spoke with Urban, he told us that the most challenging thing in restoring a real old car, like 65 years old car, would be to find like the original switches or the interior switches or something like that. I mean, this is something which he sees as a big challenge, but as an engine technician, would you say that the original tolerances were not so accurate as they should have been, or? Yeah, I mean, I guess sometimes there's a feeling that sometimes the tolerances are too tight, and the tolerances you're given are hard to work within sometimes, because of course when this documentation was written, when it was all laid out, I guess they didn't really expect the cars to be running 60, 70 years later. So, and of course there's not all new parts anymore. So I guess you have to make some sort of allowances either way. And I guess that's probably the hardest thing technically, is to try and understand what you can get away with and what you definitely shouldn't try and get away with, because some things really are critical. They have to be perfect. And how many things have you had to, let's say, refigure out or remanufacture yourself to make these engines actually run again? Or? Nothing, to be honest with you. No, not myself personally. I mean, we send stuff away for machining. We don't have a machine shop facility here, but I mean, I had a transmission case from what was it? An early Speedster, and it had a crack underneath one of the main bearing surfaces. So there isn't a repair schedule laid out in Porsche manuals for that. So then you have to start looking on the internet again and finding out if there's a way to fix it, or is it scrap. And in the end, we found somewhere that does this laser welding, and they guaranteed this repair work. So we sent it somewhere in Holland, I believe, Speedco, and it came back and it's good to go now. This is aluminium, right? I think it's some sort of magnesium alloy case. Wow, okay. This split case. Okay, because the thing is that I understand if it's like aluminium or something, then very often the material itself is porous. Yes, it absorbs oil into it, and even if you start or try to weld it, then very often it starts like boiling up the old grease and oil from there. Yeah, it can. I guess it goes back to the original thing, doesn't it? They didn't design these things to last for so long, and or same with the 911 valve covers. Some models have this magnesium alloy, so they're susceptible to warping with the heat and heat cycling. So they're very hard to rework. Once they're gone, that's pretty much it. You try and flatten them. We've tried numerous times to send them to some machine shops here, and they just can't deal with it. It's that's sort of the hidden stuff, I guess, trying to work out how you can maybe keep as much of the original car or engine as possible, but knowing when you have to make allowances, I guess.
But so you're in the engine room in here, right? But you have 2 engine rooms. Yeah. Why and which one is yours? I'm sort of downstairs and to the left a bit. But why is there 2? Because as I understood, they're a bit different. Yeah, I mean, Handro is here. He's doing mostly 356 stuff. And when I got here, it was the idea was to move into 911 engine rebuilding. So that's what I'm sort of set up for. And we're still collecting tooling and things to do this. But yeah, that's how I understand it. Is Handro is going to do 356 stuff, and I'm going to do 911. Oh, okay. But at the moment, there's some crossover. I've got a. Well, it's good to have like this because you can discuss and maybe change some ideas or thoughts. Yeah, exactly. Yeah, and there's some things that I just don't know, and or I think I know something, but maybe there's a different way to understand it. So if I go and speak to Handro, he's maybe done this job or he knows this particular process, and so people see, I think, differently also. Exactly. So maybe there's some things that he doesn't like. He wants to know or see something, and he can't figure it out. And And for you, it's like snap. Yeah, I know. Yeah, and so I think for me to be here as well as like an English speaker, a lot of the manuals for the American market, they can be a little bit ambiguous as to what the meaning is. And the wording is kind of funny, and maybe it doesn't make sense straight away with unless you're a native speaker. So a few times I've been asked, "Oh, do you understand exactly what it's asking me here?" And then so it works both ways, you know. But with the Estonian language or the language, I wanted to ask, how many years have you been in here in Estonia? About 3 years now. But do you understand now Estonian? Yeah, but I'm real lazy with speaking, so I can understand probably 80% of what's going on around me. Probably. That's a lot. So nobody can actually talk behind your back. No. Yeah, because you kind of understand. So maybe that's a little bit of an exaggeration. I understand mostly everything. Yeah. I can connect the dots at least. Yeah. Especially in context of car stuff. There's limited vocabulary, so eventually. There are many words that actually came from English. Or German or whatever. Yeah. So it's not so bad. It's just the trouble if I have to try and speak to one of our suppliers who's an Estonian, then it gets sticky because I'm just I don't know. But in this city, it's easy to get along only with English because there's so many young people and students and foreign students as well, because all of them speak English. Yeah, I found that even more so. But that's also negative because that's more easy for you not to learn the local language because everyone comes to you. It happens quite often. I sometimes. Well, quite often I go to a store or something or a restaurant and I order in Estonian and they understand straight away I'm not Estonian. Yeah. And they maybe like to take the opportunity to speak English to me. And because Estonians also like to show that they know other languages than their own. So and of course all TV and all radio, all music is all in English, so it's it's kind of hard to sort of what's the word? Immerse myself in the language like I would do if I was, I don't know, in Japan or something like that, But for sure. Yeah. But anyway, I'd say thank you for coming and explaining something about the engines and the engine room work as well. We definitely had a blast. I mean, interesting to know that some people come from totally different backgrounds. Like I wouldn't guess that. Yeah. Yeah, it's cool to good. See. It's a nice opportunity here. I mean, it's good the people here understand that. And you definitely have some other knowledge and eyes to see these things differently because you come from totally different area. Yeah, puts things into different light and different perspective. But thank you. Okay. It was nice to meet you and interesting conversation. All right. Yeah. Thanks very much. Yeah. Nii ja nüüd järgmisena jätkame oma vestlusi järgmise Urbani ühe talendiga siis
Praegu tuli meile siia Martin, kes siis teeb plekksepa tööd, ma saan aru. Jah. Ongi siuke nimetus, jah? Ja. No tänapäeva vist kutsutakse seda keretehnik. On nagu kaasaegne nimi äkki. Okei, no ma nägin ikkagi, olen näinud siin selliseid autosid, mis koosnevad roostest ja siis neil on natukene veel roostet selle rooste peal ja siis on seal rooste all on ka roostet veel, et kui palju sina sellisest nagu, sina saad siis sellise känkre ette endale ja siis hakkad sellest voolima välja uut autot või kuidas? No, põhimõtteliselt jah. No ja mis on siis nagu kõige hullemad asjad, mis sulle niimoodi toodud on ja öeldud, et Martin, näed, et tuuakse umbes esituled ja paar piilarit, et tee nüüd auto. Ei, noh, natuke on ikkagi näilisem neist rohkem alles, aga lihtsalt see, mis sealt nagu pärast alles jääb, mis on nagu kasutuskõlbulik see protsent, siis su tegemise käigus muudkui aga kahaneb. Sest iga peale puhastamist on ju näha, kui palju teda alles on. Ja aga mis siis nagu, ütleme niimoodi, et kas siis võib öelda, et mõne sellise nii-öelda musta numbrini taastatud auto puhul on originaalplekki vähem kui 20% näiteks seal? Jah, vabalt. Täitsa uus kere põhimõtteliselt, täitsa uus auto saab tehtud? Ja, no, ta ikkagi ei ole päris uus, sest kui ikkagi mingi osa on sealt vana. Ja, aga uued autod tehakse ka ju uuesti pressitud metallist. Ei, ta on ikkagi midagi muud. Okei. Sest ta on ikkagi uus auto, aga see, mis me siin teeme, see on ikkagi nagu restatsioon, taastamine. Ma eeldan millegipärast, et sa ilmselt ei ole alustanud oma nii-öelda seda leku elu siis niimoodi Porschesid restaureerides. Ei, kaugeltki mitte. Et tõenäoliselt olid ikka tavalisemad autod natukene ennem seda, jah? Ja, ikka. Aga kas seal on siis nagu mingisugust nagu olulist vahet ka, et miks sa tahad teha neid vanu, mitte keerata külge siis uuele Škoda Octaviale, mis on teinud nii väikse küljekõksu ja paneks uue ukse ja tiiva külge ja saadaks maalrile edasi? No, kuna noid on tehtud ja algul ikka hakkad väiksemast asjast, siis kasvab. Ja kui need väiksed on liiga lihtsalt, mingis momendis ta on igav. No üldse me nagu näeme tegelikult siin selles majas, et hästi palju siinseid inimesi on rahvas, kelle soontes voolab nagu üksjagu palju bensiini. Et see midagi, mis nagu kutsub siis tegelema just nimelt selliste erilisemate asjadega. No kas just ütleme, et voolab veres bensiini, aga eks need igasugu spetsialiste, neid ole siin Eestis ka muudel ettevõtetel, kes tegelevad tänapäevautodega, lihtsamate asjadega. Aga see kontingent, kes kindlasti siin töötab, et nendel seda püsivust midagi nagu teha, peab olema oluliselt rohkem kui need, kes mingisuguse kaasaegse lihtsa asjaga tegelevad või kus see nagu vähem teha. Et ka, mis ma nagu näinud olen, kes on ka kuskil proovinud neid teha, siis tihtipeale ongi see, kogu see projekt läheb tolle nahka, et lihtsalt väsinetakse ära, tüdinetakse ära või saavad oskused otsa või... Kas see püsivus siis on sellepärast, et see üks projekt võtab nii kaua aega, et selle kallal püsida või mis? Jah, põhimõtteliselt jah. Et ei ole niimoodi, et ühe päevaga saab üks Škoda täiesti uue selle töö tehtud ja siis... Jah, no nad ei käi nii kiiresti ja kaasaegse puhul on jah, antakse seal ju uued detailid asjad, siin tuleb need vanad korda teha või siis täitsa uued teha, see kõik nõuab aega. Aga kaua sa siin nüüd muidu olnud oled? Siin oleme olnud 1,5 aastat. Kas nagu sa ütlesid, et seda püsivust on vaja ja siin... ikka tööd on palju, et selles mõttes, et endal jälle vahel, et kurat, see liiga palju, et tahaks vahel nagu lihtsamaid asju teha, kas sellist tunnet on? See ongi, kuidas sellesse suhtuda, sest ega 1,5 aastat, mis ma siin olen olnud, on võib-olla mõni nipet-näpit mingi teine asi olnud, aga põhimõtteliselt ma olen see 1,5 aastat tegelenud ühe ja selle sama kerega. Niimoodi. Ja selles mõttes, et 3-5 kuutega oled siis tegelenud sina? Ühe ainsa autoga, konkreetse autoga. Jah. 1,5 aastat? Jah. Ma just enne mõtlesin, et enne kui sa jõudsid Janne hakata küsima, et küsiks, et mitu autot siis sinu juures läbi käinud on, et kui palju siis keskelt läbi võtab aega ühe siuke kere taastamine? Sõltub ka palju sealt alles on. Nojah, seda ka kindlasti. Aga kas
poolteist aastat oled sa seda ühte teinud, aga vahepeal ühtegi teist ei ole? Mingid, ütleme võib-olla seal mõne tunnised mingid, kus on midagi vaja, midagi niisugust mingit lihtsalt, aga no neid ei saa nagu arvestada, et põhimõtteliselt ikkagi öelda, et 1,5 aastat ühega. Aga kuidas selle ühega on, et hakkab lõpp paistma? Ja lõpp paistab, jah. Viimased asjad on välja jäänud. Täiesti ulme, seda ma ei oleks ette kujutanud. Kui hullus seisus see auto siis pidi olema, mis sulle niimoodi toodi siin? No, seal on natukene mind ka oli tehtud, aga toongi nüüd see auto võib-olla, kus on nüüd väga raske välja arvutada, kas seal on 8 või 18 või 15 või palju siis seal originaaltükke nüüd alles on. Protsentuaalselt siis mõtled? Jah. Okei, et ta toodi siis nagu mingi maa seest välja kaevatud oranži värvi asi? Ei kujutate, kus ta oli, aga algselt, kes nad siia saatsid, nad algselt mõtlesid ikkagi, et on täitsa frakk, et nad ei tee taga midagi. Aga ikka sai teha, jah? Jah. No kere number ja kuna ikkagi sellel autol on ju mingi väärtus. Ma kujutan ette, et Titanicu merepõhjas on nagu paremas seisus laev kui see Porsche, mida sa hakkasid tegema. Jah, kuigi ma ei usunud, et Titanic on ka ikka oma ära mädanenud. Okei. Aga kuidas su tee üldse, kuidas sa siia üldse jõudsid, et nagu sa ütlesid, et sa oled olnud teiste kohtade peale? Ega ma palju väga teiste kohtade peal pole nagu olnud, aga kuna mul perekonnas mul isa, vend, mõlemad tegid sama tööd, siis ma ise alustasin juba suht varakult sellega. Vahepeal ta on põhitöö, vahepeal on ta ka hobi, aga nüüd viimased pea 18 aastat on ta nagu igapäevaselt olnud selline töö ja siis on mul muidugi oma töökoht või oma ruumid, kus sai nagu ise tehtud. Aga et nüüd teha selliseid töid sellises mahus, siis lihtsalt siin Eestis meil ei ole kanti kellele müüa. No ma just ei kujuta ette ka jah, et nagu mulle esitatakse arve pooleteise aasta jagu keretööde eest, et üks mees on teinud 1,5 aastat, tulebki mingi 360 päeva enam-vähem tööd, eks ole, 8-tunniseid tööpäevi. Ei, meil on tööpäevad 6,5 tundi. Okay. Et natuke saab sealt siis soodust selle arve. See läks küll odavaks praegu. Ja. Aga ei, aeg on see ruttu minema ja ega ongi kui midagi tegema hakata. Kõigepealt on vaja mingid sabloonid asjad, need võtavad aega. Siis on vaja töökäik läbi mõelda, mida ja kuidas. Siis lõikad selle tahvli välja, siis hakkad seda tahvlit töötlema, et ta võtaks mingi õige kuju. Teie siis nagu selle ratta peal rullite nagu neid tükke, jah? Et kuidas üldse šablooni tegemine välja näeb täna nagu vanaaegne meetod, et võtad papitükki, väänad paika ja siis lõikad või kuidas see? Ei, papiga ma ei usugi päris saab. Paber. Paberiga? Näiteks paber, jah. On mingi spetsiaalne niisugune jõupaber või? Kes mida kasutab, saab igasugu asju kasutada. Või plekiribades painutada, mis on kohe juba siis vastavas raadiuses. Siis vertikaal, horisontaal, mingi iga vahemaa tagant. Need variante on palju, aga on ka mingid lihtsamad tükid, et siis ma ei raiskagi selle peale aega. Siis lükkad juba silmaga enam-vähem, teed talle mingi kuju ülelik, see kuristad ära, läheb külge. Aga kui sa nüüd selle ratta peal seda plekki hakkad väntama, eks ole, või tegema, et kuidas sa teed nagu kindlaks, et vasak ja parem külg näiteks on identsed, et ainult silmaga vaatad või on mingi šabloonid? Ikka teed šablooni, paned selle peale, vaatad, et nüüd on natukene vaja siit väljapoole, näiteks seda nurka või seda painet on vaja natuke kaugemale saada ja ajada siis niimoodi šablooni järgi või? Jah, šablooni järgi. Aga selle šablooni, kuidas sa teed alguses? Plekiriba näiteks ja selle venitad või kahandad, siis kui võtame plekiriba, ühte külge venitame, hakkab ta keerama teist külge või teiselt poolt kahandame. Ja me saame ta keerata ringiks või mis iganes kujuks. Aga ma pean silmas eelkõige seda, et kui sul ei ole seda originaali, mille pealt seda võtta, sa näed ainult pilti sellest ja siis sul on üks roostekängar. Siis tuleb kujutada, siis tuleb kõigepealt see roostekängar ikka ajada nii palju mingisugusesse kujusse. Sest ega seal ka ta võib mõlkis olla, ta võib aukus olla. Aga nüüd, kui see plekipind koputada, kus see mõlkis natuke sirgemaks, need augud võid ju kunstlikult silmaga ära täita või siis liimisena või teip peale ja sealt hakkabki mingi kuju tulema. Ja ega seal ka, kui sealt keskelt on mingis raadiuses seal natukene midagi teist, ega seda mingi silma see tegelikult ei hooma. Kõige tähtsam on selle detaili juures
esimene ots ja tagumine ots, võimaliselt on pärimeetri ring, need maanduksid õige koha peale, et ta siis selle ülejäänud autoga kokku sobiks. See keskelt natuke, ega see kaob sinna nii ära, et seda peab ekstra millegiga mõõtma, et seda kätte saada, ega seda 1-2 millimeetrit sealt ei saa niimoodi ma arvan, et ega need autod, mis siin on, need ei tulnud tehasest ka peegelpildis välja. Ei, jaa, kõik on ise need, et kui et need sabloonid ka, et ütleme, igal mehel käes on mingid sabloonid, kes on mingist autot teinud ja siis kui hakata need teistega võrdlema, ega nad ei sobi täiesti kokku. erinev, on ju. Ma mõtlesingi ennem seda, et ma olen ka aeg-ajalt vaadanud mingeid videosid sellest, kuidas keegi on mingi a la 63. aasta mingi Ferrari mudeli, mida on maailmas 7 tükki toodetud, umbes selle kere taastanud ise ja teinud ja seal ei ole ju võimalik võtta ühegi teise pealt nagu šnitti. Et originaali pealt, mis tähendab seda, et siis nagu need iga see 7 täna või ütleme, kui 3 on alles jäänud, siis iga sellest 3 on tõenäoliselt erinev auto. Arvat on, jah. Et kui sa paneksid nagu 3D skännima, selle skännid käpaga sisse ja siis avastad, et need on tegelikult täitsa nagu millimeetrite või lausa sentimeetrite jagu võivad erineda. Eks ta sentimeetrite jagu, jah, sentimeeter, ütleme sinna kanti, aga need kumerused ja muud, siuksed ikkagi on. Aga teil nüüd siin töökojas tuleb jälle sisse 356, eks ole, siis sul on juba olemas mingisugune šabloon, mille sa siis peale paned ja et sa ei hakka siis iga auto jaoks eraldi šablooni tegema, vaid siis juba võtad nii-öelda vana järgi. Saab jah kasutada ja teinekord on ka see, et seda vana siis vastavalt natukene kohendada, et ta siis tulle ka paremini sobiks. Sest kui juba seal üks külg on ilus, mida pole vaja nagu puutuda, siis tuleks ju proovida see teine külg sinna peeglipilti saada. Okei. Et juhul, kui ta teha, sest on natukene teistmoodi tulnud kui sinu šabloon, eks ole. Jah. Ja see hakkab alati ju rohkem välja näitama, et kui nüüd vasak-parem on erinev. Et esmatähtis on ikkagi seal see ka identsus. Kuigi siin nende vana Porschede puhul ka siin ikkagi teatud need kurvid ja need rahadused, ega need peavad ka ikkagi jääma sinna loomulikult, ega seal meil töös nagu palju ekslemisruumi sealt ei ole. Aga nüüd sa rääkisid, et ennem vahepeal on see olnud sinu hobi ka. Et kas tegid siis mingeid enda autosid või nagu siuke haltuura korras asi pigem? Eks oli seda kõike. Mis on siis siuksed, milline on sinu auto ajalugu siis? Vaevalt sa nüüd Opel Astrat enda jaoks putitasid hobi korras garaažis või midagi siukest tegid? Ei, siukest ei ole teinud. Mul on üks hobiauto olnud, too seisis 5 aastat ja siis ma müüsin ta maha, sest mul ei olnud tolleks aega. No see on see ju, et kingsepal endal ju saab. Ei, see on ka, eks ka kunagi, kui see alustatud, siis ka tegelikult siis juba pakkus või tegelikult taha teha neid vanemaid asju või siukest, aga siis seal 90 kandis ja 2000 algus meil polnud see vastav, et tööriistu siin saadaval. Ja eks see on ka kellele kuhu või teha või niimoodi, et see ootas natukene. Eks mingi aega nagu oligi töö ikkagi hobi, aga nüüd on ta hulga aastaid on ikkagi põhitöö. Aga ma ei saanud ikka enne vastust, et kuidas sa siia Urbanisse jõudsid? Kuna siin ikkagi oli vist Facebookis oli kuultus, nad otsivad, tuttav andis mulle teada. Ühesõnaga, et sa nagu otsisid? Et ta otsib, ei, mina ei otsinud. Nemad otsisid, jah. Läbi tuttava tuli see info, et otsib, ma korra mõtlesin. Aga kuna see Tartu on ikka suht väike ja eks me enamalt kõike nagu ju teame siin 11. Muidugi. Eriti veel siukse kindla ala peale, et väga konkreetne see seltskond. Aga midagi siis rohkem olegi praegu. Mootoritest oleme rääkinud ja nüüd oleme keredest rääkinud ja usun, et siis on aeg minna edasi juba järgmiste selliste. Kindlasti need küsimused tulevad siis, kui me oleme siin lahku läinud ja õhtul koju sõidame autoga, et siis võt seda. Et see pleku töö on väga huvitav alati, et väga loominguline. Ja endal ka alati huvi olnud, et seal on nagu igasugused need protsessid või lähenemisviisid, kuidas mingeid asju teha tunduvad siuksed huvitavad. Aga aitäh sulle, et meiega jaksasid vestelda siin. Järgmise korranis. Igatahes. Näeme juba varsti. Nii, et jätkame nüüd siin Urbans garaažis Tartus ja meil on siin üks tore külaline veel jäänud, kellega veidikene jutustada võib-olla siukeste innovaatilisemate projektide üle.
ja selleks on siis meil Fred Mölls. Tere! Tervist! Mida sa teed üldse siin? Mina tunnen sind ju hoopis teistsuguse ala pealt, et lennuki, tehnikust, drifti... Ma olin tehniline olin driftis varasemalt, aga ega seal, kui avastad ühte sama asja teed, siis läheb igaks ära vaata. No jah, aga see ei olnud sinu töö niikuinii selles mõttes, et see oli sinu hobi, et... No see oli jah. Ja no ja varasemalt ma tegelikult õppisin Eesti Lennuakadeemias. Lõpetasin seal siis selle nii-öelda mehaaniku eriala, mis siis eeldaks seda, et ma peaksin nii-öelda lennuki mehaanikuks minema või siis nii-öelda ühel päeval inseneriks, kui sa oma tüübi justkui nagu kätte saaksid. Aga sellega oli nagu, esialgu kui ma kooli läksin, oli mõte ikka see, et 10 tuule poole siit Eestist, et siis nagu ei ole vahet. Mujal õitseb kõik, ootab sind avasüli. No lennukid viivad niikuinii vaata, et siis nagu ei ole nagu vahet, aga siis kuidagi see elu läks teistmoodi, et jäin kuidagi siia Tartusse rohkem paikseks ja siis siin just üks lennujaam on, aga sealt lennatakse kord päevas enam-vähem, et siis seal väga midagi selle haridusega peale hakata ei ole. Et siis ma... No aga Tallinnas on ja magneetik MRO ja... Jaa, ma töötasin ka magneetikus kunagi selles mõttes, aga see commute'imine edasi-tagasi on ikka suht peah. Sa võtad Tartu-Tallinna vahelt või? No Tartu-Tallinna vahelt ikkagi ta muud tüütuks. Kui sa ikka mingid vahemikud pead seda sõitma, ei ole nagu hullu, aga kui sa ikkagi käid niimoodi, et sa oled 3 tööl ja siis pendeldad põhimõtteliselt kogu aeg, nädalas sõidad mitu korda Tallinn-Tartu vahel. Sa tead seda, et Tallinnas elavadki inimesed ja seal on täitsa majad ja poed. Seal on isegi kortereid, ja Tallinnas saab elada. Teie kontseptsioon on minu jaoks natuke siuke kaheldav. Leiab ka siuksed natukene väiksemaid ja sõbralikumaid kohti väljaspool ümberringi. Käibiga linnaosasid ka nagu Kalamaja ja... Saab, aga seal on lihtsalt minu puhul oli see, et elamistingimused eeldavad esiteks seda, et mul peab olema normaalne garaažipind, mis on ligipääsetav minu elukohale. Kui ma need faktorid sinna paika panen, siis ma pean teenima oluliselt rohkem Tallinnas, kui ma Tartus pean teenima, et seda võimaldada. Seda küll, sest et distantsid lähevad nii pikaks, et ma ei lähe õhtul sõida tund aega kuhugi garaaži pinnale, kus ma siis on tund aega midagi teha ja siis on tund aega tagasi, siis on nagu mõttetuks ära vaata. Ja kui sa võtad nagu need parameetrid nagu paika paned, siis minu elustiilile sobivalt Tallinn mulle ei sobi vaata, sest ta lihtsalt on liiga suur. Nii et kuna sa selle garaaži jutu juurde juba jõudsid, siis haridus jooksis mööda külge maha ja garaaž oli oluline ja puha. Siis mida sa sellises garaažis üldse tegid? Et milleks sul seda garaaži vaja oli? Ei põgene, sa oled nii, me oleme veel nii noored, et me veel ei põgene oma selle, kuidas öelda, taignarulliga naise eest garaaži ära peita. Ei, oota, mina ütleks, et minu nii-öelda autode kogemus hakkas tegelikult pihta, ma arvan, sellest, kui ma Volkswagen Polole, mis oli sedaankerega, panin mootorratta karpad peale. Ja siis aru sain, et esivedu on mõttetu, sest et ratt mähivad tühja ja mitte midagi ei toimu, vaata rool läheb kangeks ja et siis ma peale seda kolisin esimese Mercedese peale ja mis ma tolle autoga kohe varakult õppisin, oli see, et kui sa tahad, et see asi sõidaks ja töötaks, siis sa pead seda ise remontima. Sest et ta oli selle kurikuulsa nii-öelda KE Electronic Britsega, millega sa läksid siin ühte töökohta, läksid teise töökohta, laiutati käsi, küsiti, kuhu ma pistiku taha lükkan ja nii edasi. Ja siis lõppkokkuvõttes oli meil siin Eestis üks mees, kes on Hannes, kes on Tallinnas, kes mulle siis telefoni teel tegi selgeks, kuidas ma seda mootorit käima peaksin panema, sest et ma olin tudeng ja ma ei hakanud seda autot ju Tallinnasse pukseerima, sest see tundus mulle liiga ulmeline summa, et seda sinna remonti viia. Oleks Tallinnas elanud, on ju? Ja, absoluutselt. Joo, eks lihtsam või kohan need oleks Tartus elanud, siis oleks ka lihtsam olnud. Et ma arvan, et tollel ajal ma juba esimest korda puutusin Hendrikuga kokku, kes meil ka siin töötab, aga tema ütles mulle kohe, et viskasid pritseselt minema, paneb elektroonilise pritse peale ja siis saab sõita. Vaata. Aga ma ei tea, see tundus ka tollel hetkel mitte kättesaadav ja siis sealt see nagu läks. Et siis ma hakkasin nagu ise neid tegema, sealt edasi siis muudkui asi arenes, ossi endale mingid tööriistad, tegid ise. Ühesõnaga, see oli see, mis seal garaažis toimus siis, jah? Miks sul seda garaaži vaja oli? No jah, selles suhtes minu printsiip on see, et ma siiamaani
remondin kõik oma autod või sõidukid, millega ma liiklen, remondin ise selles mõttes. Ka värvin, ka keevitan, ka ehitan mootoreid, kui vaja on selles mõttes. Käigukastid on, automaatkäigukastid, siis ma tõstan käed üles, sest mulle ei meeldi automaatkastid. Ma vihkan automaatkastid. Okei, võib-olla need uuemad PDK-d või mingid siuksed huvitavad kastid veel, aga see minu autode valik jääb niikuinii enne 2000, et siis seal see automaatkast on siuke, et lase kuul pähe põhimõtteliselt. No jah, PDK on ju tehniliselt manuaal. No robotiseeritud küll. No jah. Aga okei, jah, et nii Mersu tegid oma Mersut, igapäeva Mersut hoidsid niimoodi liikvel, aga tegelikult sa oled ju kindlasti veel mingeid asju ehitanud, et... No tollel ajal ma arvan, kui mul see garaažipind oluline oli, siis mul oli mingi moment oli, ma arvan, mul on neid 190 kutsikaid on olnud mingi üle paarikümne, mingi paarkümmend, 23, 24 kuidas me need mingisugused mudeli fännid üles leiame nagu? Kipub olema niimoodi, et entusiastid ongi mingisuguse mudeli fännid. Oli palju ja need oli lihtsalt selle tõttu, et kui sa tahtsid lisaarvustust saada või mingisugused asju, mis meeldis normaalne sisu, näiteks nendel entry, ütleme siis sisend odavatel Mersudel oli see, et need telliti ju kõik plangud, vaata. Tulid sul tekstiilisisuga ja siis sa tahtsid, et ma tahaks hoopis mingit siukest asja, siis põhimõtteliselt korjasidki neid asju mingite autode pealt. Lammutasid mingid, et saada paremaid mingeid tükke, mis sul enda auto vaja oli. Auto sellepärast, et seal oli midagi, mis sa tahtsid, on ju. No jah, põhimõtteliselt see tähendaski seda, et kui vaata, mida isegi tänase päevani palju ei tehta, on see, et Bemmi-vennad ajavad taga ju oma mingid LSD-diffrid, maksavad sellest mingi Wipo ulmelisid summasid. Mersu puhul on see, et sa võtad ASD-diffri, viskad sealt hüdropoole välja, viskad sinna klotsi sisse, saad LSD põhimõtteliselt. See on suht lihtne tegelikult seda ringi teha ja selle diffri saad sa kätte mingi 3-4 sotiga isegi tänasel päeval. Lihtsalt minu jaoks oli see, kogu aeg oli see cost related, vaata. Et sa võid olla nagu selle tee peal, kus kõik on, aga siis sul on konkurents tihe nendele asjadele, mida sa tahad. Või siis sa lähed mingit teist teed pidi, kus ei ole nagu nii suurt konkurentsi, kus ei ole nii palju know-how'd ja sa saad need asjad odavamalt kätte, sageli isegi parema tulemuse, vaata. Sest minu puhul oli see, et ega kõik, mis ma ehitasin, tegin, ostsin, kõik oli mu enda sissetulekust. Mul ei ole seda kunagi olnud, et mul oleks nagu väga suur pereline support olnud või mul oleks mingi, tuleks kusagilt igalt poolt pappi peale. See eeldaski seda, et sa pidid tööl käima, said omada seda, mida sa omada said ja niimoodi läksid. Siis sa pididki kogu aeg mõtlema, et kuidas see mõistlik on sulle. Et kui sa võtad ikkagi auto sisse, lammutate juppideks, siis sa saad selle jupi suure tõenäosusega tasuta veel peale. Pluss mingi oma aeg, mida sul võib-olla ongi palju tollel hetkel. Et niuke väike romulapidaja. Ei selles mõttes iga neid korraga mul nii palju ei olnud. Ma arvan, korraga mul on kõige rohkem olnud autosid, pigem vähe. Kas sa olid see, et kus on need garaažiboksid on järjest ja siis sa olid see nagu igas garaažibokside selles on alati see vend, kellel on need kaks autot seal väljas niimoodi seisavad, kossavad rohtu või? Ei, tal liikus nad ikka lihti nagu. Vanematel tegelikult... Või need... Roteerusid need kaks autot. Vanematel tegelikult on maakodu on piisavalt nagu suur, et ma ei pea selles suunas vaatama, siis ma kunagi töötasin ka veel tegelikult lammutuses päris, siis sain ka nagu mingid asju eriti maaplaane värk ja... see oli Bemmi lammutus seal nagu, ei olnud minule midagi kuidas nii palju. Kuidas seda ei teinud ratsionaalseks endale, et mul Bemmi on ka. Tahtsin ka öelda, et sa enne lihtsalt rääkisid, mis oleks mõistlik, et sel hetkel oleks ka see mõistlik olnud, et kõik see on kätte saada. Oled sa siis endiselt veel see vend, kellele teinekord tuleb pooleldi keset tööd kõne, et kuule Fred, et kas sul leidub sellele 190 Mersule seda tagumist vasakut pool telge, et mul oleks hädasti vaja, et äkki sul ikka kuskilt tuleb välja? Ei tegelikult siukseid nagu ütleme, et varuosa põhiseid kõnesid üldjuhul ei ole, aga pigem kui sa oled kunagi nagu tegelenud selle teemaga, siis kipub olema see, et esitad sulle inimesed, kes hakkavad sugust küsima mingit spetsiifilist know-how'd, kes teavad, et sa oled nagu süviti selles teemas sees, ta on ise Googled ennast rumalaks põhimõtteliselt, ise nagu aru ei saa, siis ta helistab kellelegi, puhul ta teab, et okei, see vend on 20 autot juppideks, et see ilmselt teab, vaata, mis seal ikka toimub. Et siukseid kõnesid rohkem tuleb, mitte need, et kuule, kas sul mulle pool telga on. Seda nagu otseselt ei ole. Nende kõnedega on ka niimoodi, et Henri kiristab, et kuidas, ma ei tea, mingi siuke, mis sa arvad nii võiks ainult. Kuule, ei, ma ei tea, aga kuule helista see Petsile, vaata, et Pets kunagi tegi seda. Et ma arvan, et see võib ka nii olla, et kuidas need inimesed jõuavad. Eks ta ikka on ja aeg-ajalt küsitakse, helistatakse, et kuule, et sul see LS-i seda kolbi ei ole või
põles üks ära, et äkki sul ikka oleks midagi. No minul oli see, et ma hakkasingi alguses sellest peale, ma tegin neid asju, mida mul oli vaja teha. Ja siis mingi moment ma hakkasin helitehnikast huvitama näiteks, mis on ka autodega seotud, sest et vanematel autodel kõige suurem error minu jaoks on see, et heli on nagu jura võrreldes uute autodega. Et sa istud seal sees, sa võid seal teha, mis sa tahad, aga lõppkokkuvõttes ikka istud mingisse uuemasse autosse, mõtled, no kurat, kõrged on jama, aga no pass on parem ikka kõvasti, miitpass eriti. No lihtsalt seal on muidugi ka see, et see vanemate autode isolatsioon ja materjalide erinevus üldse on nagu nii suur juba, et see ilmselt seal vibratsioonid, heli, ma ei tea, lainete, siis põrked ja nii edasi on teistsugused kui praegu uutes autodes, kus on mõeldud rohkem. Jah, aga no heliisolatsiooni paigaldamine ei ole üldse keeruline selles mõttes. Ei olegi, ma lihtsalt mõtlen, et kus see vahe on, et see, miks see nii jama oli. Pigem see kõige suurem probleem on tegelikult selles, et kui me räägime miitpassist näitena, siis miitpassi jaoks on sul vaja miinimum 16,5 kõlarit, 16,5 sentimeetrit kõlarit. Kui sa ei saa panna väiksemad või suuremad kui 16,5 senti kõlarit autosse miitpassi mängima kuhugi ette, kus sa kuulad teda, siis ta on juba eos. 13-sendisest sa ei võlu välja seda, sa pead seal hakkama möllama selle kasti suuruse ja värgiga, et ta midagi teeks, vaata. Et sellepärast näiteks, kui sa võtad mingid Passatit B5-d, nendel on nagu pass juba tehasest enam-vähem okei, sest neil on ustes juba normaalsed kõlarid või kõlarikohad olemas. Aga kui sa võtad Bemmi, meil on 13 senti ees, siis kõik topivad sinna ovaalit taha, selleks, et midagi üldse tuleks. Aga siis on see probleem, et sul tuleb miitpass tagant ja sa istud ikkagi uut autosse, siis tunned, no ei ole ikka päris see, vaata. Sellepärast, et sa pead olema lähemal sellele kuulamispunktile, vaata. Sa ei saa nagu lihtsalt auto peale kõlareid suvalt laiali visata ja siis arvata, et see asi töötab, vaata. No vaata, ma tahtsin just talvel oma Challengeril seda asju tegema hakata selle heliga, et nüüd jälle natuke targem. Ma ei ole siukest asju küll teha. Võtad mõõdulindi välja, hakkad mõõtma kohe. Üks asi on see mõõdulindi teema, aga nüüd tänasel päeval ju, vaata kui vanasti oli see, et sul makiga möllata, siis nüüd on ju kolinud see asi niimoodi edasi, et kui sa tegelikult isegi võtad mingi noortehniku, mis iganes suvalise audiopoe lahti, siis sa ei saa enam isegi normaalset makki. Sellepärast, et praegu on nii-öelda see trend on liikunud sellele, et ostetakse heliprotsessoreid. Ja põhjus, mille pärast ostetakse heliprotsessoreid on see, et siis sa saad põhimõtteliselt igat kõlarit nii-öelda protsessoris seadistada oma kuulamispunkti järgi, mis tähendab seda, et näiteks tagumised kõlarid mängivad natukene, ma ei tea, ütleme, et varem, kui nad kaugemal on, selleks, et see heli jõuaks sinu kuulamispunkti samal ajal. Issand jumal, me räägime ju meetrisest nagu vahemaast, kus see heli kiirus on... See mängib tohutult rolli, sest et sa pead arvestama sellega, et ka peegeldused on. Vaata, see on see põhjus, pärast autosse on väga keeruline heli üldse teha, sest sul on palju peegeldavaid pindasid. Ma mäletan, kuidas mu isa pani mingisse buss, tal oli vist mingi vänn kunagi, siis kuidas ta seal heli seadistas niimoodi ja see oli, ma räägin, mingisugune 20 aastat tagasi, kus tehnoloogiat ei olnud nii palju. Need olid kõvad vennad, need tegid juhtmepikkusega. Ja siis ta käis, et sättis niimoodi, et ta istus iga koha peal eraldi, kuulas, et igal pool oleks täpselt samamoodi. Siis keris juhed kuhugi veel vahele, et oleks pikem, sest et siis signaal võtab kauem aega. Väga retsika nagu on see, aga jah. Oli, aga selles suhtes, kui sa räägid heliprotsessoritest näiteks, siis kõige parem lahendus tegelikult heli jaoks on see, kui sul on jagatud kõlarid mitmesse ribasse, näiteks me räägime 3 ribast, meil on kõrg, siis meil on kesk, siis meil on miitpass ja sinna lisaks viskad sa juurde siis veel passika. Passikas võib sul olla ükstapuha kus kohas, sellepärast et passi sagedus on niivõrd madal, et ta tuleb läbi. Kõrghelid on need, mis peavad olema suunatud, sellepärast et need ei tule sul läbi materjalid enam. Selleks nad ongi kuskil ukse peegli juures, eks ole, sinu suunas. Üleval ja nii edasi, ja kui sa võtad kõrghelid ja keskhelid, siis nende puhul on oluline see, et nende nii-öelda suunamine oleks niimoodi paigaldatud, et nad 11 ei hakkaks kuidagi nagu segama. Ja nad peavad olema hästi lõigatud ka, et nad nagu, et see heli läheks niimoodi üle, et kui muusika mängib, siis ta ei mängiks mõlemast kõlarist korraga, vaid mängib mingi muusika kõrgheli kõlarist ja mingi muusika kesksageduse kõlarist. Kui nad hakkavad mõlematest mängima, siis need helid nii-öelda neelduvad või võimenduvad ja siis sul mingid sagedused lähevad täiesti nagu lappe, ütleme siis nii. Et sellepärast heliprotsessor on tegelikult meeletult hea asi, sellega sa paned lihtsalt mikrofoni paika. Ma praegu näen, kuidas Jannel tuleb siit mingit auru või suitsu natuke mõlema kõrva juurest. Ja ma ütlesin, et ma panen lihtsalt paremad kõlarid ja
Ei, no see aitab ka. See on üks meetod. Natuke isolatsiooni ja... Tegelikult see on meeletu vahe niikuinii, siis kui sa mingisuguse odava auto või siis sinikrae autol vahetad kõlari lihtsalt parema elemendi vastu välja, see on juba päris arvestatav vahe tegelikult enne teadlusesse minekut. Mina ütleks, et kõige parem lahendus, kõige odavam lahendus selles mõttes, kui me räägime hinnakvaliteedi suhtest, on see, et kas sa võtad two-way või three-way, mis siis tähendab seda, et kas siis 16,5 ja tweeter või siis 16,5 kesksagedus ja tweeter ja paigaldad need koos nende crossoveritega, mis nad tulevad korralikult autosse, nii nagu juhend ütleb, mõõtes siis mingid kaugused, siis sa saad nagu odavad nagu enam-vähem okei. Mis see crossover on? Ma tean, et üks automudel on... No see on filter põhimõtteliselt. See on põhimõtteliselt, tegemist on siukse boksiga, mille eesmärk on siis see, et ta jagab nagu põhimõtteliselt helisignaali erinevate kõlarite vahel ära. Ta tegeb ise selle jagamise vaates. Muidugi sa paned nagu kõik kõlarid kõike mängima, siis tweeterid esiteks lähevad sul puruks, sest et nii kui nad hakkavad passi mängima, on katki. Ja see on juba eos. Ja kesksageduskölarid ka nagu hakkavad plärisema, sest et nad ei ole mõeldud selle jaoks, Targem on lihtsalt ise mitte vist teha, mulle tundub. Aga tegelikult oleme me siiski töökojas majas, kus räägitakse või kus tegeletakse eelkõige nagu vanemate Porschedega ja nüüd sinu seda helitehniku juttu, elektrihuvi ja kõike seda kuulates võib hakata pilti kokku panema, et mida sina siis täna siin teed, et sa ei ole siin ei pleksepp, ei maaler, ei komplekteerija, vaid rohkem nagu elektroonika poole peal. Ja selleks, et me saaksime rääkida edasi just nimelt Porschede teemadel ja teemadel, mis meile kõigile huvi pakuvad, siis kindlasti pange meile ka like ja subscribe, et me ei peaks hakkama vahele müüma näiteks juukseseleed või mingeid muid selliseid asju. Või ma ei tea, valvelaini... mitte ma arvan, et valvelaini oli väga hea olnud. Aga edasi minnes ikkagi garaaži jutude peale. Et kuidas sa seondud nende vanade Porschedega siin? Ma arvan, minu tee tegelikult siin garaažis sai alguse sellega, et mul oli uut töökohta vaja, siis ma nägin seda Pealtnägija videot. Kas seal oli mingi üleskutse? Ma ei saa ka aru, ma nägin Pealtnägija videot või sõber nägi Pealtnägija videot ja siis mul oli lihtsalt see, et ma olen see klassikaline garaažihunt, kes kaab sinna ja siis ta ei tea mitte millestki, mitte midagi, mis ümberringi toimub, ainult see valdkond, mis teda huvitab, on seal nagu ja tegutseb sellega. Ja minu jaoks, ma olin midagi kuulnud, kui ma tegelikult tagantjärgi mõtlen, midagi ma ei kuulnud, et Tartus midagi nagu tehakse. Siis kui ma seda Pealtnägijat nägin, siis ma nägin, et nagu see on tõesti koht, kus ma võib-olla tahaks ise tööl olla. Et miks mitte, et siin on nagu niivõrd palju erineva taustaga inimesi, kellel on palju kogemust, sarnased inimesed nagu ma olen, ma ütleks paljuski. Ja mul tekkis huvi selle vastu. Ja ma tulin siia ja astusin uksest sisse, või nagu õigemini ma kirjutasin kõigepealt Siimule. Ütlesin, et tahaks tööle tulla, kutsuti vestlusele, kuulati siis esimene kord üle ära, öeldi, et okei, et meil on küll midagi, aga meil on siuke elektriteemaline värk, et mõtle selle peale rahulikult, et tule järgmine kord ja tulin teine kord, siis nägin Urbanit ka esimest korda, siis räägiti sellest, mis see nagu elektriprojekti teema meil on, et kuidas see projektijuht või mis seal peaks nagu olema, anti siis kodune ülesanne, et mõtle siis välja, kuidas elektriautot teeksid. Tulin siis 3. kord tagasi, rääkisin neile, miks ma, kuidas, mida teeksin ja siis nad vist ilmselt jäid rahule ja ütlesid, et okei, et tule tööle, sest ilmselt ma vist, ma kujutan ette, et nad selleks hetkeks olid tegelikult seda maad uurinud, erinevate inimestega rääkinud ja see, mis ma nagu neile rääkisin, oli võib-olla mingil määral nagu uus ja ka mingil määral see, mida nad varem kuulnud olid. Et ilmselt see põhjus oli. Nii, kuidas tehakse siis elektriautot? Räägi niimoodi mõne lausega. No lihtne variant on golfikärud, millest ilmselt Urban ka rääkinud on, et need on nagu lihtne teha seda madala voldi peal, seal ei ole väga palju tehnoloogiat selles asjas sees, aga kui me räägime nagu tänapäevastest lahendustest ja kergetest autodest, siis muutub see asi nagu väga keeruliseks. Et kui me räägime näiteks Tesladest, Teslad on meil mingi, võtame S-klassi näiteks, need on kõik mingi 100 kilovatt-tundi suure akuga autod, mis laevad oma läbisõidu väga kiiresti sinna peale ja mis on nagu üpriski suure võimekusega. Kui me räägime praegu näiteks Volkswagenist, kes peale e-appi ei ole enam tootnud mitte ühtegi väikest elektrilist autot, seda selle põhjusega nad lihtsalt ei suuda toota seda mõistliku hinna eest, sest et see on lihtsalt niivõrd suur challenge nende ettevõtete jaoks.
siis selles võtmes see, mida me siin üritame teha, on ju, meil on auto, mis saab maksimaalselt kaaluda 1200 kilo. Proovi nüüd sinna kuidagi pakkida sisse arvestatavat range, on ju. Jaa, sest isegi väga sihvaka välimusega elektriauto, Miks ta ei mida sa tohi näed, kaalub rohkem 2,5 kaaluda? tonni, on ju. Seal on väga lihtne põhjus, miks ta ei tohi rohkem kaaluda. Sellepärast, et me peame jääma ikkagi selle auto registrimassi juurde. Me ei saa sarnaselt nagu mootorivahetustega, sa ei saa seda autot üle koormata. Siis sul on piduritega probleem, sul see veermik ei pea vastu sellele massile ja nii edasi. Võtad tehasest tonnise auto, eks ole, mis on 65 aastat vana ja hakkad seda tegema 2 tonniseks. No ei tee. Ei tee, sa ei saa seda teha. Aga siis järelikult annab sulle väga korralikud challenge'i selles mõttes, et kui sul on auto, mis on juba tehasest väga kerge, Porsche 356 olid ju Momentumi autod, nad ei kiirendanud kunagi kiiresti, aga nende võti oli selles, et nad läbisid kurve kiiresti, tänu selle, et nad olid kerged ja nende vedgustus tegelikult oli okei selle aja kohta. Ja kui sa nüüd võtad selle auto, millel on Boxer 4 tsiklimootor peaaegu põhimõtteliselt, mingi suhteliselt minimalistlik käigukast, kütusepaak, pedaalid, pidurivõimenditki pole, sul pole väga midagi, mida sa saad ära võtta, mida sa saaksid akudeks siis ümber transleerida, ütleme siis nii. Ja see tekitab sul kohe probleemi, et kus sa võtad selle kaalu. Mida sa saad teha, on see, et sa registreerid 2-kohaliseks, siis saad 2 sõitjagu massi vabaks. See on ka ilmselt see, mida me peame tegema. Vaata. Materjalid? Jah, aga kui me räägime sellest, et kere peab jääma võimalikult originaalne, paljudel juhtudel räägimegi sellest, et kere täielikult jääbki originaalne. Et tuleb see klient, kes taabki need, et oleks elektriline, aga kõik see ülejäänud kere on niimoodi, et ta hiljem saab sinna selle bensumootori asemele panna ja kallinnas selle maha müüa näiteks. Siis see tähendab seda, et sa ei tohi seda kere ratsida, mis teeb selle asja veel keerulisemaks. Ja ometigi ei vastanud sa praegu küsimusele, et kuidas tehakse siis elektriautot? See selgub. Sinu nägemus oli, sa esitasid mingi nägemuse, mis neile tõenäoliselt meeldis, eks ole. Ma arvan, et sa ei ole esimene maailmas, kes sellise nägemusega nagu on välja tulnud ja sama sa ei ole kindlasti ka viimane. Mingi skaala peal, eks ole, enam-vähem. Seleta väga lihtsalt, et kuidas siis ikkagi tehakse elektriautot. Kas võtad mingi olemasoleva lahenduse, natuke modifitseerid seda või ma olen näinud, et võetakse mingeid IMF-i mootoreid ja akupakke ja pannakse neid teistele asjadele, tehakse Leafi, mis iganes asjadele, on mõned pannud ka Tesla tehnika, mõni on pannud Teslale ka muidugi LS-i on ju peale, et nagu bensumootoriks teinta. Meil tegelikult Tesla tehnikat praeguse seisuga kasutusse ei tule, et kui tuleb, siis võib-olla mingid väiksemad Tesla mootorid, et kui me räägime Tesla Model S-i mootorist, see on 140 kilo, et meie puhul see jõudlus, mis me sealt mootorist saame, me ei kasuta seda potentsiaali ära, sest see kere annab alla lihtsalt ennem. Et sellepärast on meie need jõu eesmärgid on seotud niimoodi, et selle autol üle 200 kilovatti ei ole, sest tal lihtsalt, see läheb banaaniks, kui ma selle rohkem peale panen. Selle kaalu juures ei ole seda kindlasti ka vaja. Just täpselt, et kui me räägime mingist 1000-1200 kilosest autost, meil on võib-olla 180 kilovatti ja 150 kilovatti on maksimaalselt, ütleme, et maksimaalselt 200 on, et siis see on maa ja ilm selle kere jaoks, et seal ei ole rohkem vaja. Sa ei saa seda pidamist maha esiteks ja ta läheb ei ole lihtsalt mõtet, ütleme siis nii. Aga kas siis sellest kogu vihjamisest võib aru saada, et te mitte ei ole võtnud plaani ühtegi täna tehasest tootmis olevat terviklahendust ja ei ürita seda suruda enda auto keresse, vaid teie loote nullist uut lahendust või? Selles mõttes me ei tee seda autot kindlasti mitte niimoodi nagu E-Classics teeb oma Beatleid näiteks, kus ta võtab Volkswagen E-apid ja tõstab kogu E-api tehnika teise kere peale ringi ja läheb lõbusalt edasi. Et meil see auto ikkagi tuleb selles suhtes Canvas süsteemi peale üles ehitatud, kus kogu kõikide elektrikomponentide omavahelist tööd juhib CAN-liin. Mis tähendab tegelikkuses seda, et me saame võita juhtmestiku kaalus. Kui muidu neid juhtmeid peaksid vedama igalt poolt sealt edasi-tagasi, siis CAN-liin võimaldab meil lihtsalt võita kaalu arvelt. See, mis sa siin räägid, et kas seda osta ei ole, et me peame siin midagi pärast välja lõikama või? Ma ei ütleks. See on ikkagi väga elementaarne tehniline jutt, lihtsalt mida põhimõtteliselt saab õppida koolis, eks ole, et lähed kooli ja
mida sa teedki vist praegu tegelikult, käid koolis? No me käime koolis jah Simmuga, aga seda rohkem sellepärast, et nii-öelda seaduslik paber on see, mida vaja on. Et seal nagu meil elektriautodest, kui jutuks tuleb, siis õppejõud on siiski arvamusel, et kui fossiilkütust neil paagis ei ole, siis nendega sõita ei saa, vaata. Et... Te teete autopaberit, mitte elektriku või elektroonikupaberit? Elektrooniku või elektriku ikkagi, elektriku kutse, aga see mõte meil pigem on nagu selles, et kui sellest nüüd detailidselt rääkida, siis kõik nii-öelda autotootjad, kes meil on praegu, nendel on maaletooja poolne nii-öelda koolitus, mis tegelikult tähendab seda, et kui sa oled näiteks Audis, sul saadetakse mingid mehed maaletooja koolitusele, maaletooja võtab vastutuse enda peale ja siis need mehed, kes seal koolitusel käinud on, teevad siis oma nii-öelda ettevõttes selle ohutus nii-öelda koolituse teistele inimestele. Ehk siis seal nagu võtab vastutuse selle seadme eest maaletooja, mitte maaletooja, vaid tootja ise nagu enda peale. Kas ma saan siis õigesti aru, et need autod hakkavad tulema Urbansi nime alt välja, mitte nad ei jää nii-öelda modifitseeritud Porschedeks? Te teete seda selleks praegu, et saada siis nii-öelda tootjas nagu standard nii-öelda. Ütleme niimoodi, et eks tulevik näitab, kuidas tulema hakkab. Esialgne plaan on ikkagi pigem see, et me teeme nii-öelda ringi neid autosid. Aga lihtsalt asi ongi selles, et kuna tegemist on suure voldiga seadmetega, me räägime 400 voldist antud juhul, siis ikkagi teatud ohutus peab olema tagatud ja peab olema inimesed, kes ka nii-öelda siis selle ohutuse eest vastutavad. Aga need inimesed ei saa olla lihtsalt niisama inimesed, need inimesed peavad olema inimesed, kellel on ka mingisugune paber. Ehk siis sinust saab siis sel puhul Siimuga nagu see vastutavad isikud siin majas selle projekti puhul või? No jah, et me saaksime teisi inimesi nii-öelda, teistele inimestele nii-öelda OT teha, ütleme siis nii on. Et selle jaoks meil lihtsalt on vaja seda. Okei, aga nii, et ma ikkagi siis saan auto juurde tagasi tulles aru, et teie laenate siis siit komponendi, sealt komponendi ja siis panete need omavahel nii-öelda erinevate tootjate komponendid tööle selle kere peal, mis teile siis nagu meeldib. See on siis nagu tänane visioon ja siis nagu lõpplahendus peaks olema see? No ütleme niimoodi, et me tahame hoida oma disaini selles mõttes lahtisena, et me ei oleks liigselt sõltuvad ühest nii-öelda tootjast. Et praegusel hetkel see majandus on siuke nagu ta on, me ei tea kunagi, kuna keegi võib-olla pakib ennast kokku, et siis sellest tulenevalt me üritame hoida seda niimoodi lahti, et me tahame kasutada meie nii-öelda eesmärkide jaoks parimat lahendust, mis meil hetkel saadaval on. Kui see parim lahendus muutub 2 aasta pärast, me teeme selle disaini ringi, kui klient seda soovib. Et see ongi see mõte, et näiteks akude puhul, kui me toome näiteks välja, miks meil ei ole mõtet isegi otseselt rääkida, mis akusid me seal kasutame, vastus on tegelikult suht lihtne, me kasutame parimat võimalikku energiatihedusega akut, mida meie klient saab endale võimaldada sellesse autosse, põhinedes sellel nii-öelda läbisõidul, mida ta soovib ja kaalul, mida ta soovib. Et te hakkate tegema siis nagu erinevaid variante sellest autost. Kui sul tuleb turule mingi toode, mis on kõvasti parem, siis milles see probleem meie jaoks on see akupakk nii-öelda vastavaks ümber kujundada, et me saaks seda paremat toodet kasutada ja sellest tulenevalt on meil parem nii-öelda läbisõid näiteks või parem võimsus. Kui me teeme oma lahenduse niimoodi, et me oleme väga kinni ühes lahenduses, siis selleks hetkeks, kui me selle tootega turule jõuame, juba oleme ajast maas. Et tänasel päeval see energia või ütleme, et elektri valdkond areneb nii kiiresti, et kui sa ennast ära aheldad, siis see on negatiivne, pigem kui positiivne. Et siis sul on palju lihtsam seda niimoodi teha, et sa võtad mingid raamistikud, planeerid, kus sa seda kaalu tahad hoida, üritad teha nii suure ruumi sinna, kui sa saad teha ja siis vastavalt sellele pakid erinevaid lahendusi sellesse ruumi. Et selles mõttes see esimene nii-öelda see arendustöö on põhimõtteliselt sama, aga siis, et sa üritad sellesse ruumi siis maksimaalselt kasulikult ära kasutada, ütleme siis nii. Nii, aga mis see ET on? Valmis aeg? Esimene sõita? Me tahaksime tegelikult praegusel hetkel meil kogu projekti liikumine sõltub väga kõvasti tarneaegadest. Et kui me ilmselt inimesed on kursis ka sellega, et kui te midagi kusagilt tellite, siis ei pruugi seda kätte saada ei mitte see kuu ega mitte järgmine kuu. Veel kust sa tellid, kui sa tellid siit lõuna poolt alt midagi, siis vahel läheb veel kõvem aega. Meil mootorite, inverterite tarneaeg on pool aastat umbes, ütleme nii. Et pluss veel siis saatmine sinna otsa, mis ei ole Euroopast nende mootorite puhul, mida me ühes ootas tahame kasutada. Mitu teil korraga siis praegu töös on? Tegelikkuses meil on see alumiiniumkerega auto, millest saate ka lugeda erinevatest kohtadest. Tolle auto puhul on see, et
too auto, tolle nii-öelda väliskere tuleb alumiiniumist, selle tõttu me saaksime kaalu võita. Ja kuna esimesed Porsched olid ka nagu rohkem alumiiniumist, siis see on nagu, oleks huvitav, ütleme siis nii, et selle tõttu me otsustasime, et võiks nagu nii teha. Teine auto tuleb meil nii-öelda prototüüplahendus, kus me tahame tegelikult testida MEB-platvormi nii-öelda, meil on plaanis kasutada MEB-platvormi sõiduajamit, aga sellega on teatud nii-öelda... Vabandust, mis asja? M-HEV või? Ei, MEB. MEB. Ja, MEB on näiteks Eniak. Škoda ja Vaagrupi siis nii-öelda need elektrikad. Räägime nendest nii-öelda ID3, ID4 ja nii edasi, sellest platvormist põhimõtteliselt. Miks me seda vaatasime on see, et sealne sõiduajam on oma võimekuselt ja kaalult siuke sobiv meie jaoks. Meil ei ole mõtet nagu vaadata sõiduajamed, mis suudavad rohkem toota kui 200 kilovatti, sellepärast, et me ei kasuta seda, mis tähendab seda, et on juba eos raskem tänu sellele, et ta rohkem jõudu peab tootma. Seega me kaotame jälle kaalu, mis on hästi oluline, sest et mida kergem see auto tuleb, seda paremini ta käitab, seda paremini ta sõidab, seda paremad ringiajatel on, mis iganes. Et kaal on nagu premium meie puhul. Ja siis sellest tulenevalt, meil ei ole mõtet vaadata Taycanit, meil ei ole mõtet vaadata PBT platvormi, mis Audi kasutab, või mingid Porsche nii-öelda uusi neid elektrilisi lahendusi, mis nüüd tulemas on, sest et nad on lihtsalt liiga võimekad selle kere jaoks. Saan aru. Ja siis sellest tulenevalt me vaatame Volkswageni ideed, sellepärast, et see on nagu rohkem, läheb kokku nagu selle ajalooga, ütleme siis niipidi, et kui sa kasutad Volkswageni juppi Porsche küljes, mis on sellest ajastest pärit, kui need teed enam-vähem lahku läksid, siis nagu rohkem aksepteeritav kui see, et kui me paneksime sinna Tesla mootori peale näiteks. Et siis praegused lahendused tegelikult meil on orienteeritud kas motospordi lahenduste peale, kus me kasutame motospordis kasutusel olevaid elektrimootoreid, või siis me kasutame nii-öelda MEB-platvormi elektrimootoreid. Ja MEB on väga hea lahendus, kui me saame sinna korralikult niimoodi ligi, nagu meil vaja on. Et praegusel hetkel lihtsalt meil ei ole sükest ligipääsu sinna nagu vaja oleks. No üsna lukus süsteemid. No üks asi on see, et on üsna lukus ja teine asi on see, et enamus tänapäevaseid nii-öelda neid lahendusi, mis osta saad, on tegelikkuses süsteemid, millel ei ole täielikku ligipääsu. Mida see põhimõtteliselt tegelikult tähendab on see, et kui me räägime näiteks Tesla mootoriga nii-öelda elektriautodes, mis tehtud on, siis need elektrimootorid siiralt arvavad, et nad on ikka veel Teslas. Nad arvavad, nad sõidavad Model S-iga ringi praegu, aga tegelikult on hoopis Chargeri ümber. Ja see on nagu probleem juhul, kui me räägime autodest, mille kaalu erinevus on suur. Et meie puhul, kuna meil on auto 1000-1200 kilo, vahet pole, kust autost me selle võtame, see on maa ja ilm. Meil ei ole 1000 kiloseid elektriautosid, millest me saaksime mootori võtta, kus siis kõik need parameetrid klapiks, kuidas ta sõidaks niimoodi sellele massile sobivalt. Et kui sa paned ta nagu 2000 kilosest autost võtata, siis ta lihtsalt see algoritmi mõttes ei sobi kokku. Ülekannete mõttes ka ei sobi nagu väga hästi. Mismoodi need lahendatud on need, mis need elektrikad on, mis nende Volkerite peal ka Eestis tehakse või? Need teised, see on üks Eestis, vaata teevad nüüd Beatli kere peale speedsterid ja millel on ka elektrimingi lahendus. Ma arvan, Marguse enda käest saab, ma arvan, paremini küsida selle kohta, kui ütleme niipidi, et meie nimetame neid golfikaru lahendusteks, puhtalt sellepärast, et need on 100 voldi lahendused, et selle laadimise aeg on niivõrd pikk. Et see on nagu, see on niisugune lahendus, mida sa saad vabalt endale USA-st tellida sisse, see on asi, millest kogu see nii-öelda elektriautode konverteerimine või ümber tegemine alguse sai tegelikult niisugustest lahendustest. See siis, mis oli mingi 10 aastat tagasi. Et me siin Urbanis üritame ikkagi teha asja, mis on tänasel päeval aktuaalne. Ja sellest tulenevalt see lahendus meie jaoks lihtsalt aga ta ei ole sobiv. Protsessi käigus, mis võtab aega, tänapäev muutub, et... No mitte nii kiiresti, et nüüd 10 aastat vana tehnoloogiat peaks praegusel hetkel panema meie üpriski kallistesse Porschedesse. Teie tahate teha maailma parimat asja, hetkel mitte maailma kõige kättesaadavamat asja. Ütleme nii, et me tahame teha 356 nii, et see saaks ka reaalselt hea. Ja praegusel hetkel meil maailmas ei ole mitte ühtegi 356, mis oleks reaalselt hea. Reaalselt. Jah, et need sõidavad, eks ole, aga ei ole hea tingimata. Meil tegelikult ei olegi. Meil on mõned lahendused, kus on jäetud käigukast alles on, mida me oleme vaatanud netist äkki kusagil UK-s sõideti ühega, millel oli kast alles.
põhjus, mille pärast nad kasti alles jätavad, on tegelikult tingitud sellest, et 356 tagasild on niimoodi ehitatud, et kui sa sealt käigukasti ära võtad, siis see sild on nuudel. See tähendab seda, et sa lähed kurvi ja sul hakkavad rattad plaksutama, vaata. Selles mõttes, et see käigukast 356 sillal on nagu, kujuta ette nagu täis sillatala, kus sul on rattad otsas. Ja nüüd kujuta ette, et sul on käigukast seal keskel ja siis sul need sillatala hakkab ühelt poolt liikuma ja teiselt poolt liikuma. Kui sa nüüd selle kasti sealt keskelt ära võtad, siis on jama majas. Ja kui nad on täis talaga lahendus, siis see tähendab seda, et sul ei ole seal pool telgi, mis on kuulide peal. Vaid sul on siuksed, mina nimetan neid aerudeks, sellepärast, et need on siuksed poolteelilaadsed asjad, kus ühel pool on nuut ja teisel pool otsas on täpselt nagu aeru siuke pea. Sellepärast, et see lahendus on niivõrd vana, vaata. Ja sinna otsa nüüd arendada mingit käigukasti on kahel põhjusel väga mõtet. Esiteks sellepärast, et see on kiviaegne tehnoloogia. Teiseks on see, et kui me sinna paneme nüüd suurema jõu, siis pooltelgi läheb puruks. Siis me peame hakkama neid pooltelgi spetsiaalselt ise tootma, mis on eriti imeliku kujuga ja mis on väga iganenud silla jaoks põhimõtteliselt, et siis me lihtsalt nagu otsustasime, et seda ei ole vaja, et me teeme uue silla. Ja käigukasti viskame minema, sest et see on kaal, mis me võidame. Kui see silla lahendus on nagu ära muudetud, kas siis see originaalsus ei kao ära? Vaata, sa ütlesid, et tahate nagu jätta võimalikult palju originaali on ette jääks? Siin ongi see point, et vaata nende asjade puhul, mis sa saad autokülist ära kruvida, ei ole see probleem. Okay. Et kui sul on tagasild, mille sa võtad siit küljest ära ja paned originaali sinna asemele, kedagi otseselt ei huvita, vaata. Saab kodus, laseb oma mehaanikutel oma kollektsioonis nii-öelda selle tagasi sisepõlemismootori peale muuta, neil läheb mingi nädalavahetus ja on auto jälle kõlblik, et seda oksjonil müüa põhimõtteliselt. No. Teistpidi on see, et kui sa terve silla lahenduse ära vahetad, siis põhimõtteliselt tähendabki seda, et kogu see originaalsild, mis sul on, sa saad selle taastada täiesti nagu perfektsesse seisu ja panna alusele seisma ja müüa koos autoga maha. Teie üks mõte on siis see, et ei löö nii-öelda relakat sinna autosse sisse ja ei haki teda pooleks tükkideks ja ei tee seda nii-öelda. Seda vist Urban ju ise ka rääkis, et ta tahab müüa nagu autod niimoodi, et sa saad valida, et mis sa tahad. Ehk siis see olekski nagu siuke, väga julmalt öeldes Bolt on vahetad ära selle tüki nagu, et mis asi ta sul on, kas ta on nüüd sisepõlemismootor või on elektrimootor? See on see üks idee nagu selles suhtes, aga meie nii-öelda selle superautoga ilmselt mingi moment areneme sellest asjast niivõrd kaugele, et vastavalt kliendile tulevad ka lahendused, mis on nagu, et sa ehitadki selle auto täielikult elektriseks, seda ongi elektriseks mõeldud. Aga kuna paljud kliendid on siuksed, kes ikkagi muretsevad selle auto originaalväärtuse pärast, on ka neid kliente, kelle jaoks on nagu oluline see, et ta saaks seda autot nautida, et ta ei peaks seal möllama nii palju, et see kiirendaks paigalt 100 nii kiiremini kui 20 sekundit. Kas üldse on maailmas praegu olemas siukestes, et sa saad, täna tahan sõita elektriautoga, järgmine pühapäev tahan minna sinna mingi Porschede üritusele, aga sinna ma pean ikka minema nagu sisepõlemismootoriga. Vahetad ära? Et selles mõttes siukest nagu vahetatavat kitti või? Jah, nii kiirelt vahetatavat kitti. No okei, ei ole, aga pargud? Aga kui me, ütleme nii, et tegelikult 356 ei ole midagi turul praegusel hetkel, mis nagu töötaks või mis oleks toimiv nagu normaalne lahendus. 100 voldi lahendusi nagu saab, aga need on käigukasti otsa samamoodi nagu räägitud on, aga siukest lahendust, mis reaalselt teeks selle auto nagu tänapäevaseks nagu ei ole. Et meie puhul me lihtsalt ei taha teda elektriseks teha, vaid me tahame sinna ka lisada multimeediasüsteemid, uued ekraanid, mis näitavad sulle kõik informatsiooni. Ühesõnaga ikkagi tegelikult nagu natuke suurem töö, et selles mõttes töö, mis on tehtav, aga mitte üle nädalavahetuse. CarPlay näiteks. Mm. Point on see, et sa istuks sisse nagu uude Taycanisse või midagi, eks ole, et nagu hakkab samamoodi sõitma. Et see on nagu, ta on nagu Taycani funktsionaalsusega auto, mis sobib oma ajastusse, ütleme siis nii, et kui sa võtaksid selle 356 ja lööksid sinna Taycani jumara leivakujulise ekraani, siis see näeks ka nagu imelik välja. Paljud klientide jaoks. Eriti kui sa võtad arvesse ka selle, et seda autot tahad pärast vanemaks muuta, siis pigem teed need ekraanid siis vastavalt sellele, mis seal on. Vaata. Et iseenesest ma kujutan ette, et oleks ka kliente, kellele võib-olla meeldiks, et see auto olekski sees täis modernne, aga originaalsuse väärtuse mõttes ei ole seda mõtet teha. Aga selge pilt siis praegu. Aga väga vahva. Selles mõttes päris palju valgustasid meid ja saime päris palju targemaks elektriauto teema enamalt küll. 993 on ka huvitav teema. Jah, aga võib-olla seda mõni teine kord, et me peame nüüd edasi astuma hakkama järgmiseid salvestusi tegema, aga aitäh sulle! Aitäh teile!
ja teiega näeme juba järgmisel neljapäeval järgmises osas. Aitäh endiselt Tehnikateenustele ja Videovanadele ja Televisionile ja Urbanile, et te meid siin vastu võttis ja like, subscribe, nagu Henrile meeldib öelda. Näeme varsti.